Bos di Boneiru 94.7 i tambe esnan ku ta sigui nos riba retnan sosial un bon bini un bia mas den nos programa Kombersando ku Emma riba tur djamas. I nos kier a rekordá nos oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, e hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei tambe pa kumpli ku e meta aki. I oyentenan, awe tardi nos tin un artista boneriano ku ta kosechá hopi éksito ku su pinturanan. Asta awe nos a bini ku un un blusa artístiko pa yena e programa aki. Anto oyentenan sa ku e artista aki a invitá dos otro tambe. Mi a yega ku un sorpresa aki den, pero mi ta bai lesa promé di e artista aki, despues tur hende ta mir'é riba televishon kanal no 74 di Voz di Boneiru, riba Facebook i tambe riba YouTube. I nos ta kuminsá asina aki. E ta un artista hóben talentoso ku e don di pintamentu. E ta prosedente dje bunita isla Boneiru. Si su pinturanan úniko ta karakterisá dor di nan stail abstrakt i inovativo. E ta haña su inspirashon for di su isla unda el a lanta i krese i esei ta visibel den su kuadronan ku elementonan di su isla Boneiru aden. Nos por atmirá esei den e kolornan vibrante ku e ta usa tambe den e patronchinan i teksturanan típiko di nos naturalesa i kultura. Sea ku e ta usa senarionan dje naturalesa rondó di nos òf ku e ta usa formanan abstrakto ku ta toka nos emoshonnan, semper e artista aki su arte ta kargá ku ritmo i energia di su isla i su hendenan. Atraves di su pinturanan e ta invitá nos pa penetrá den e bunitesa i grandesa di Boneiru i eksperensiá pa su mes e magia dje isla aki. Su kuadronan ta kontené un energia vibrante. Nan ta yuda nos deskubrí bunitesa dje paraiso di nos isla Boneiru. Su estilo futurístiko ta di un generashon nobo. Su kuadronan ta presentá na nos un vishon moderno pa eksperensiá nos isla Boneiru. Pues, vibrante, paradiso, futurístiko i moderno. Esaki nos a risibí di su tanta grandi Emmy Schermer. Masha masha danki pa e bunita informashon ku nos tin. Anto awor nos ta bai riba televishon pa nos oyentenan, esnan ku ta mira nos, sera konosí ku nos artista ku nos a lesa asina bunita informashon di dje. Bon tardi. Masha danki amo. Danki danki amo. Sí. Bon tardi bon tardi. El a keda emoshoná di loke ku mi a lesa, paso e verwacht esaki. Dylan, kon bai? Bon, bon, bon. Kon a sigui despues di e tempu nos a kombersá? Bo sa, bo a ta tin un eksposishon asina grandi, bo a bai kuné Hulanda, si? Mas o ménos. Si. Ta tin un na Boneiru, anto despues mi a wòrdu invitá pa bai Hulanda. Anto, ya einan nos ta traha diferente. Ken hopi di e pinturanan ku bo sa wak ta traha na Hulanda. Esei ta ta tokante di kon e nivel di laman ta subi na Boneiru, anto kon Hulanda no ta hasiendo nada kontra esei ainda. Awoki nan a bai den korte anto tur esei. Pero mi a traha e pintura aña pasá den juli nei pa kuminsá e kombersashon tiki. Ta ta na Zeeland tambe, nan ta parti di e deltanan kamin. Nan ta esunnan ka traha riba dijk òf kosnan tokante di laman. Kisas nos lo tin paso mientras tanto mi ta lesa mi mira tur pero esun ey kisas bo por bisa nos mustra nos ta cua esey ta tabata anto despues bo tin cu introduci mi bo dos amigonan tambe artista cu tambe a bin hunto cu Cubawe ya bo ta laga nos sa ta cua ta e. Esaki ta un di nan esaki ta Boneiru anto tin diferente liñanan. Ku ta mustra kon e kosta te kambia aki 70 añanan pa 100 aña. Anto un pintura di tres bia kuater meter pinta tapa henter un muraya den museum asina nan por kana wak manera esaki ta ègt un problema. Esei ta ta esei. Esaki ta eksposishon ku a bini nos te. Esaki ta bini awor. Si, nos a bini awor aki. Si, si. Esun di Boneiru ei ta tin mas huntu kuné e tempu ayá? Sí, ta tin mas. Esaki tambe tokante di e bestianan ku pèrdè bida na Hulanda tijdens waternoodramp. Esaki tambe kon a hende ignorá e problemanan pero en relashon ku awa. Esaki tambe ta djis pa mustra un. Un feeling di kiko a bin djasabra aki. Djasabra ke ta? Djasabra aki nos tin show nos tres aki. Great. Des aki ate aki. Si ke p'esei nos a bin pa promove esaki bisa tur hende bin bin topa nos einan ke free entry ken ku ta por bin. Anto ya e ta leuk. Prome ku bo sigui mi ke sera konosí ku dos otro amigunan artista. Nan ta join mi pa e show. Si great bisa mi. Ami ta Rimon de Vries. Rimon de Vries. Oh, bira grandi. Mitad boneriano. Si. Mitad hulandes, korekto. De Vries. Si. Konta mi un tiki di bo. Bon ya, helaas mi no ta nase eigenanan. Mi a nase na Tilburg, pero ora mi ta tin un aña so, Mi mayornan a verhuis bin biba bek Antillas pasobra di Antillas nan ta. Mi tata tambe ta di Kòrsou. Anto ora mi bin bek anto mi biba kinan anto bayendo skol en zo semper mi ta ta hopi bezig ku pinta en zo. Anto mi ta ta haña problema na skol pasobra mi ta pinta riba e e blachi toetsnan anto kanda ku mi sketsboeknan tur kaminda. Pero nunka mi no a pensa di tuma e stap pa kuminsá ègt pinta te ora ku mi mira lokual ku Dylan ta hasi anto el a inspirá mi anto mi di hey mi tambe ke purba anto ata nos aki. Esaki lo ta un promé eksibishon di bo? Esaki lo bai ta mi promé promé. Great. Awel, mas oro mi ta laga kaba boso invitá boso famianan. So manera mi a ferwagt ku ta Dylan so. Anto awor aki e tin mas amigo, anto asina e ta krese tambe, no? Si, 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 sigur. Nos ta pasa pa un otro artista akinan. E nomber jan kuma? Uno bai, mi nomber ta Darwin Luna, Colorado, mion konosí komo The Iron Goats. Anto ya, mi tampoco no ta nasé akinan, pero opgevoed henter mi bida akinan. A mòrdu nasé na Venezuela, pero fe chikí m'a bin akinan, anto fe djeinan m'a keda henter mi te te dia djawe akinan. Sí. Anto. Ja, fo'i chikí mi gusta kunst kesunei, dus pintamentu, tur kos a base di kreatividat. Si ta kòrta plak tambe tabata algu hopi interesante pa mi, ta depende kon bo kòrt'é, kon bo plak'é, unda bo plak'é, unda bo kòrt'é, kesei. Dus tiki tiki el a kuminsá krese te mi a kuminsá haña un patlood di mi mama, mi a kuminsá pinta, te mi a kuminsá haña un Guashi con verf, despues mi a cuminsa haci esey. E real inspiracion mane Rey a bisa cu Ta Dylan, e real inspiracion pa e exposicion aki ta Dylan. Ta e e a trece e e como cu ki e e child den ami cu bo sa con antes cu mi ta mira no a junta cu e pinta cu e bo sa con el a trece bek bisa mi hey sali mane ma mirando un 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 hende mane den mi edadnan bo sa con mane ey Mi a siendo hopi bon ki kua el a inspirá mi pa get back bo sa kon. Anto mi a hopi kontentu anto mi a mirando manera damn danki na e mi tin algu otro un modo di bista pa ekspresá mi kreatividat ku no ta djis saka portret anto firma ke sunei anto djis un otro punto pa uitlaat mi kreatividat bo sa kon i no ku mi tin bai sinta firma esaki hopi mas rustig bo sa kon. Mi por gewoon buta mi canvas cu e mi colornan pensa di mi ideanan anto ver bay mi no tin presion riba di otro hende manera ey e shot aki e kiyo cua e kiyo esaki esai e ta e hopi mas e hopi mas trankil si hopi mas hopi mas trankil. Mi a conoce dos artista mas den arte di pinta y Dylan. Mi ta contento di tende bo mes tambe lo ta sinti bo proud di dos cu bo a inspira dos otro. Tin mas cu lo cu bo a inspira cu nan bisa bo bo no sa. Ay si, no hende no sa. Despues bo ta haya sa. Despues bo haya sa bo wak e manera bo kere mi pinta cu ei tambe. No sa. Si, si. No pero. Nan tambe a inspirá mi, Rei hasi muzik, ken ku muzik a inspirá mi, ku video a inspirá mi. Ken ta tur hende a bounce for di otro. Si. Hopi bon. Ken hende ta gusta filma tambe. Si, si. Hopi bon. Filma, anto muzik. Muzik, si. I kusina bo ta toka kita. Bo tambe ta hasi algo ku muzik, no? Of no? Ai si, bes en kuando. De bes en kuando. De Vries, kiko e? E muziek instrument ku bo tin òf kon kon bo ta hasi? Bon ya, ora mi ta chikí mi ta toka mas instrument. Awendia mi ta toka mashá, mi gusta toka piano, pero mi mayornan a siña konosé otro den un un band. Anto nan si ta toka, mi tata ta toka ainda, mi tata ta toka reggae na Scuba Scuba Bikers of so. Anto mi mama ta toka bas gitara, mi tata ta toka trompet, ke kosnan ei. Pero awendia mi ta mas, mi ta usa e e metode moderno via computer. Tur kos ta digital awoki. Digital, Si, mi ta produce, traha beat, anto mi por graba hende. Mi a traha ku artistanan di Boneiru ku tin basta un nomber grandi ish. Artistanan manera Wiwi, Cayo, Sanucci, Sammy Martin, anto mi ta graba pa nan, anto mi ta mix nan stem en so. Anto, ya, den e grupo aki nos tur tin nos sterke puntonan. Dylan ta arte, kunst en so, anto Darwin ta camera techniek, fotografeer, video edit, anto e ora ei. Timmy ta muziek, anto. E tres den un awe. Si asina nos ta nos oyentenan y esnan cu ta mira nos ta sera conoci cu mas artistanan di Boneiru cu por haci hopi. Si, asina mes. Pasobra tin ora bo ta sinta, ay esaki ta asina druk, e por yuda mi cu un editing. Mi ta laga mi bisa algo, no? Te ki dia? Otro siman nos ke cu. Awo, awo, awo. Si tin mas, nos ta djis yama otro persona nobo ku nos un kustuma traha kuné, pero ban purb'é. Anto asina e ta, manera bo iba menshoná mi un par di nòmber, Semi Martin so mi sa, pero. Es un nòmber mas grandi. Mas grandi, aha. Pero asina no, nos ta si siña konosé nos artistanan boneriano, kiko nan meta ta, kiko nan nan tur ta hasiendo. No esunnan ku tur ora ta esei nan so nos ta kere ku nan ta. Anto tin mas, anto hoben no. P'esei mi ta kontentu di por tende esei. I mi sa di meneer Luna. Si. Ki pa ken asina bo a yega e edits? Mi a traha basta hopi den. Ya, pelicula tambe. Ma a yega traha den documentarionan cu Alexi, e ta un meneer Rusiano cu a bay rond mundo kibra tur record di free diving. Mi a bay Corsou traha riba pelicula Sint Ahoy. Sorry, na Boneiru ki m'a traha huntu riba Mamadou, Si, si, si. riba Lanta Sí. Riba. Oh, oh. Basta. Kua e mas ta tin? Casa Coco. Masha, kasi kasi tur pelikula mi wòrdu hasi. Mi a tin un parti den dje internashonal, lokal, ku tur esunei. Fotografia tambe ku diferente artista, evento ku tur esunei. Dus ya, mi mi nòmber ta basta bekend Sí, riba kon riba e bo di ki eiland. nòmber bo ta? The Island Goats. Ah. Sí, e kabritonan di isla. Island Goats. Sí, The Island Goats. Ai, ai. I awel e ta hopi interesante pa tende no, di nos hóbennan. Mi sa mira bo si, pero no cu mi a yega y mira bo tras di un camara. No, ya por ta si mi no trae camara mi lo bisa no wende ki pa haci of ki hende tin pa bisa mi pa haci. Dus un ta un ta tur ora tras di camara y bo sa con e trabou di di pelicula un ta djis camara so tin tin diferente hopi posicion hopi importante cu un ta djis camara so bo sa con. Pasobra si bo, ya, bo e camera bo por captura, pero si bo no tin un un set designer bo no ta haña e set cu bo ke, si bo no tin e location manager bo no ta haña e location cu bo ke. Dus e ta echt un un teamwork cu den den pe ora ami ta ei den grupo basically casi tur tur rol mi a coge menos director anto cu cameraman pero tur sobra caminda mi ta ei pa yuda cu tur esuni anto tur hende sa cu Move bon, ma move tur caminda. Bo bo a dumi tambe den e 48 ora di film? Nunca, nunca. E no a e no a interesa mi, dus e no a trek mi nunca pa mi hacié. Pasobra djis pa mi forsa tur mi brain cellsnan pa dos dia. Anto realmente cu no ta asina cu e cosnan ta dura ho años tras años tras años. Dus mi no a mira un nut pa. Personalmente mi a si. Mi a wordo invita pero mi ta bisa nan despensa mi pero no ta no ta algo. Ta algo pa bo. Si, no ta algo pa mi. No ta interesa den esey. Cosnan mas grandi. Si, si. Si, mi ta sigui un rato mas riba De Vries. Esey a interesa mi mas tocante di bo. Grabashonnan ku ta hasi. Pero por ehèmpel e bo tin un artista ku su su musiknan ta zona akinan, apart di Sammy pero e otronan ku a menshoná Wiwi etsetera ma mi por bin bei ta ken nan ta. Ah nan ta awor ki nan a kuminsá. Ah awor nan a kuminsá. Si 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 awor ki nan a kuminsá sali. Tur ta urban of tin otro? Esnan Wiwi, Sanuchi ku Kayo nan ta mas urban, si, si. Pero nan tin, nan segun mi nan kantikanan tambe toka kinan nan a produce, Wiwi a produce anto, no produce pero e ta ta esun ku a trese tur e artistanan huntu pa e kantika. Kon yama e kantika Vibe di Bonaire? Ah, Sí. di Boneiru. Sí, sí, esei. Anto. Ma e ta aki paso e No, dia el a, el a bai, el a bai. Dos dia pasá, El a kaba bai. Sí, anteayer el a Wiwi. bula, sí, el a bula bai Aleman pasobra e ta hunga beisbòl profeshonal. Ah, ok. Fieldrick. Sí, E ora Fieldrick. e ta te ki dia trobe ora e. So, mi kier sa mi papia kuné un tempu tòg. Sí, por ta un. Esei ta su nickname, Sí, su sí, nòmber sí. artístiko. Su nòmber mes mes ta Llewellyn. Mi otro bia ke bini mi ta Su buska fam, su su fam, drechi. sí, sorry, su fam ta Llewellyn. Llewellyn, sí. Su nòmber ta Fieldrick. Yeah, yeah, Sí, sí, yeah. sí. Mi ta proba semper. Pero sí, Ah, esei ke te ta, sí. e ta na Aleman ta. Hunga beisbòl. Sí. Bati bal. E ta bon, want e ta kontribuí ku su isla. Kon palabra? Sigur, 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 sigur. E yuda Wiwi, bon. sí, e ta yuda tur artista. Ta yuda hopi artista yong nan. Tambe, Ku duna nan si e no ta plataforma. tei, nan no ta tin video. Sí, no? Great. Kos asina, kuminsá e. Duna e basics. Sí, hopi bon. Fo'i su mes, sin organisashon. Sí, sí. Mi a keda, mi a informá ken e meneer ei ta, pasobra mi a wak dia di ta tin clave, ta tin entrega di, di. Ah, di koe músika. Sí. Sí. Segun mi nan gana pa e kantika. Nan gana pa un kantika, ma. Mi mi awo ki yama pero mi di e mucha homber conoci su cara ma mi a yei papia cune si pero cada bia cu e bini Mi a e tin conecta cu hopi. Emma ora e bin bek Boneiru. Bon bon ok si Dylan asina ei nos pa mira cuanto hoben tin awor aki mi ta contento di tende hopi hoben cu ta creciendo y tambe den e parti crioyo. Tambe tin un par ta creciendo ora aki y ta bale la pena pasobra ta nan tin cu sigui awor aki tin hopi di e grandinan ta bayendo anto tin e mester sigui no anto mester cuminsa becha hoki si mester sigui anto bo sa cu por ehempel bo ta bisa Luis Moca semper mi ta corda esaki cu un mucha di E ke sigui toka manera Luis Moca. Sí, sí, no. Nos ta ta ku Luis den Rincon. Sí. Anto un auto stop ku muchanan chikitu kon nèt nan por a papia, Moca, Moca. Sí, sí, sí. Tin un potret ku nan ta saka un potret. Leuk, no? Hopi leuk. Pero e kos ta bunita tòg. Kos positivo so pa e kultura, pa e isla. Sí. Hopi bon. Laga nan pasobra ta nan ta bin despues, no? Manera e. Siman pas laga mi bisa luna di aprel al nan a sòru pa lanta dos banda hubenil di mucha pa kompañá e muchanan. Anto un ta abou di Luis Moca huntu ku Luis Moca ku un meneer Juni van Arneman, anto e otro tabata Renard Cooks huntu ku Gonzalvo Gulu, nan dos Tabatin e tarea pa praktiká ku e muchanan, asina trese diesinku kantika di hóben. Diesinku? Sí. Wow. Anto Luis Moca a sali ku e bamba, bamba, tututututut. Sí, ma pero Luis Moca a komponé tambe dies kanshon. Sí, tantu den hobenil i tambe hende grandi. I kasi mayoria di nan a sali den premio sí. Sí, no, Moca ta un machine. Hopi talentoso Moca. Sí, i mi ta spera ku e ta sigui asina. Ai sí, mi ta mira mi ta mira e kambia, bira mas mihó so. Sí, esei mester bira mas mihó. 100%. Anto hobennan tambe sigui pa nan tambe krese. Asina mes. I bo a mira den kada arte, arte kanto òf arte di pintamentu, den tur eseinan nos mester bira mas aktivo. Sí, asina mes. Krese, krese. Krese. E parti inovativo. Mix nan huntu. Sí, ku abo a bin kuné i den bo pinturanan. Sí, p'esei mi ta kere papia un tiki mas di ku Dylan tokante di bo Exhibicion cu bo tin e siman cu ta bin aki djasabra. Djasabra. Djasabra cuanto or? Cinco or te cu ocho or na Caya Corona 74. Si. Ta e Centro di Arte di Antriol ey, banda di Zara's. Aha, aynan. Eynan. Ok, aynan nan por bin si e dia ey so? E dia ey so tin No, pero e exhibicion? ke men e ta keda abri pa Un luna por ta mas, mi sa sigur. Anto, ya, esaki ta e opening, ke men ègt nos tin un event pa hende por pasa bin, te tin hopi hende bin. Ke un kos di komunidat. Juist, y ta Hopi gratis. hende topa otro gratis, nos tin bebida tambe gratis. Anto, ya, pintura tambe, hopi kos bunita di e isla, tambe un par di Y por topiko por pa. kumpra tambe? Sí, sigur por kumpra tambe. Esei ta bon. No ya kuminsá diskushon tambe, pero kosnan bon, positivo. Hopi bon. I De Vries, kiko mas bo por a bisa? Pasobra bo haña oportunidat pa bo por pa nos oyentenan i tambe esnan ku ta mira nos sera konosí mas pasobra pa mi bisa bo bèrdat mi konosé bo sí ma mi ta sa ku bo ta den e Den e parti artístiko aki. E hopi hende ta sa, no, no. Terwijl lo ta bon tòg pa bo eksponé bo mes i tambe bisa, por ehèmpel, unda nan por haña bo. Esei ta un bon, pasobra ya komo ku awor ki ta kabe kuminsá. Mi no tin masha tempu. No? No, anto dus mi no tin ègt un kaminda ku hende por bai haña mi pa pa arte en so. Pa muzik si. Muzik. Muzik si mi ta basta segun mi sinku aña bezig kaba ku muzik anto e arte ta awor ku mi a kuminsá kuné. Si, si, si. Anto dus hopi hende no sa. Mi mayornan mes a keda di shock manera ah nan sa ku mi ta pinta ku ko pero no no schilder manera ègt algu serio asina. Dus ya e ta e ta spannend pa mi. Anto mi ke wak unda esaki lo bai den futuro. Pero nan por yama bo si na telefon. Oh, kon por laga e telefon ta ei. E telefon ta ei. Si, si, si. Anto nan bisa ka bo djasabra bo tambe. Mi ta spera ku nan ta ei djasabra, lo ta leuk si pa ser konosí ku hende anto pa mi mustra nan mi arte anto kon mi ta ekspresá mi mes anto hopelijk Inspirá un otro hende tambe pa nan tambe kuminsá usa kon pasobra ta esei ta importante bo tin ku djis tuma e stap di djis kuminsá pasobra bo sa nunka ami lo sa so mi ta ta gewoon konfortabel ku djis pinta den mi schetsboek ku mi potlood en so pero semper mi ta tin un tiki miedu pa mi purba loke Dylan ta hasi pasobra mi tin mi ta tin ègt un miedu di di hasi fout. Anto mi ta sinti manera hopi hende, vooral e hendenan hoben di Boneiru, tin miedu di hasi algu paso nan lo bai hasi e fout. Anto mi a purba anto anto ta dje dje eng ei tòg. Bèrdat, mester tin e kurashi pa kuminsá, mester kuminsá. Juistu, juistu. Na kaminda ta drecha pasobra si nunka bo purba e ta bai, no? Ku tin kuminsá, anto sigui den dje. Korekto. No, ey, un kos si, no laga na niun hende deskurashá bo. No, nunka. Ya, no laga niun hende deskurashá bo, sigui padilanti. Awel si. Pasobra hopi bia bo ta haña bo. Un simpel un pintura nan bo deskurashá bo. Ma sigui padilanti. Sigur, sigur. Meneer Luna, e fami ta kòrda man fásil. Hopi, hopi hende a yama mi na mi fami. Sí. Sí. Kiko mas bo por konta mi di bo fotografia? Bo sa hasi photoshoot pa basta artista òf Sí, kompania? mi tin un par di cover ku mi a hasi pa Bonaire Magazine. Mi sa hasi. Mi ami mi sa focus mas riba hendenan local. Dus por ta si un famia tin un fiesta di nan mucha. Pasobra hopi hende cu a hacié profesionalmente ta manera no mi no bay saca portret di mucha of no ta of nan budget ta manera mucho hopi anto ami ta un persona manera cosa aki yo mi hacié pasobra e memoria a mas importante cu In the end of the day, esei a importante si, pero e memoria di e mucha pa e mama ke esei a mas importante. Si, si. Anto ya, mi sa hasi sunei, ya kosnan profeshonal tambe mi hasi, dus mi no mi no ninga kasi niun trabou. Mi hasi behind the scenes pa pelikulanan tambe, pa eventonan, pa proyektonan tambe. E dushi ta ku sierto kaminda bo bai. Promé ku e e kos a wòrdu, komo bisa, harmá òf sierto kosnan. Dus bo haña sa kosnan promé promé ku kualke otro hende. Sí, anto den e fil bo siña hopi kos, hopi kos di kompania, hopi kos di di komunidat, di tur kos, kiko andando, bo sa kon? Anto ya, mi e e e Jammer ku maya di Boneiru ku e e fotografia ta mas di focus djis pa trabou i no pa expresa como bisa sintimentu, talento, arte kesei. Bo sa kon ya yen hende saka portret, nan portret ta gewoon limpi, nan no ta creativo, un modo di bisa. Anto Dje nan e nami a bai purba focus mi mes mas na dje ku e parti fotografia artistico y no fotografia limpi. Paso in the end of the day pa mi artistico a mas importante ku algo limpi. Limpi, Si. Artistico. Si, nos ta conversando ku Dylan. Robur De Vries. De Vries. De Vries. I tambe meneer Luna. Mas awor mi ta bin ku e nòmbernan ful. Pasobra ma nos ta tuma un break chikitu pa asina nos gradisí esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bèk ku mas informashon artístiko di Dylan ku su amigonan. Xerox, Oversi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na Oversi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D. I nan tin un printer C 235 pa oficina di cas. Anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant Mama Mel Restaurant situá na Rincon Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto merdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato òf mushroom saus. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta abrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Si nos ora ku nos ta off off air semper kosnan ta sali bo ta siña hopi kos seka e mucha hombernan aki por ehempel mi a puntra nan dikon ta island goat. Ta kiko ta e goats ku boso ta papia di dje? E kabritu, ta? Kabritu. Tambe, tambe. Kabritu. E tin dos, dos, dos mening. Wel, lo ta great pa un di boso bisa mi di dje. Pasobra mi mira asta un, bo por laga e televidentenan mira e marka. Una boso ta pone. Esei no, esei, esei, esei. Mi ta spera ku nan a mira esi. Greatest, greatest of all times. Sí, Darwin a kuminsá e grupo, no sa kuantu aña, hopi aña pasá. Dies aña pasá. Dies aña pasá. E por e por konta mas. Konta, konta Darwin. Sí, e grupo a wòrdu kreá dor di ami, Georgie anto ku Ellen. Despues di skol nos a gewoon disidí nos a bai Sunset Beach, bai chill. Anto ami a trese idea manera, ey, nos nos a asina bon den nos klas ku nos tin gewoon traha un grupo. Pasobra komo un grupo nos por yega, bo sa kon nos tur por usa nos talento i yega mas leu i en bes di nos individual. Antes nan no kon sinta no kuminsá tira nòmber den laira kesei. Despues nos yega mane, ok, ki kiko a represent nos anto ku Boneiru? No mane, hopi hopi ko flamingo pero no no ta e e parti flamingo ke sey bo sa kon no no un tiki mas di di earth bo sa kon. Sí. Anto no keda pensa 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 despues mi bin kuné kio kabritu kabritunan di isla kio kònò mane no e e e zona bon si pero No e mester internacional pasobra con algo algo cu tur hende por relate to di despues no bin cu Island Goats no mane sea Island Goats despues mi di bo sa kico The Island Goats a la vez dje nan nos a con roll with it nos a con keda keep the island The Island Goats anto despues cu un aña pasa ke sune nan mane un ta dje actief ke esei anto mi di cu nan bo sa kico ami ta tuma e over mi ta tuma tuco over. Boso willing ke esei nan bisa sea sea tuma over por hopi interesa den dje. Anto fechei nan esei a bira como mi doel, un di mi doelnan di bida di mas grandi pa crea un un grupo di hendenan creativo cu individual nan ta nan mesun artista pero nos tur ta representa un modo di e grupo. Dus tur hende tur hende ta nan mesun persona. Pa niun hende no tin bringa aki o kua paso hopi den grupo nan a mira otro hende no un a por ta un a djis un tiki mas atencion ke otro den kio kio pero no tur hende tur hende riba nan mes pero nos tur a representa mesun dak anto esei esei poko poko mi a cuminsa crea via na mbo na school papia ke muchanan nos ta gewoon cuminsa skateboard nos mi ta traha video di skateboard ta video pa nan saka potret bo sa con crea echt Memoria woki ku nan por bai riba YouTube bisa damn wak kon mi ta kon mi tabata ora mi ta tal i tal aña tin ku tin ku tin yu kaba ku nan por mustra nan yunan lokual ku nan ta bezig kuné bo sa kon anto esei esei tabata e doel kon pa mi record i traha un grupo grandi ku nos tur por steun otro nos tur por yuda otro kesene den un manera kreatividat òf tur otro manera djis pa nos ta huntu anto. Esei esei mi mi cuminsa crea anto dies aña awo ki mi na yama mi a hopi satisfecho di locual cu mi a cuminsa cune anto mi tin dos artista hopi bon bekend anto cu talentonan oh bo Ken mas bo tin? Asina grandi cu mi mi oh di mari biaha Mi a hopi, mi a hopi grateful, mi a hopi grateful di locual cu nos ta bezig cu ne. Tanto tur hendenan cu a rondó di nos y a sera conoci cu nos, nan sa cu nos tin potencial, nan sa cu nos a che, nan sa cu nan mane hey, hendenan aki no ke traha cu nan. Ta asina mes nos a wordo invita Na Hulanda nos a bai traha na un pelicula aki o cuanto. Mi ta asina real cu e personanan nan manera bo sa kiyo abo tur hende real kiyo cua bo ser no keda papia cu nan despues nos a wordo invita na un un gallery na Hulanda un fine art gallery na Hulanda den Amsterdam. E e koe gewoon Mind blowing di di locual cu nos a cuminsa, di locual cu nos a bayendo, no ta locual cu ami pensa, no nos a pensa mane. Chance nan cu ta bon por imagina di dje no, pasobra bo a misa un galeria na Amsterdam awendia pa huur ta ta mil euro pa dia. Nos a haña chance pa pone un show einan henter un luna. Enton nos a keda ku kon tur kos. Nos tin mag di e kreatividat, e ken nos a invitá, kiko nos ke hasi, ke men nan a kon duna nos henter e chèns. Anto p'esei nos ke hasi un show pa Boneiru tambe promé. Nos a hasi na Hulanda tambe, pero no hasi na Hulanda so, pero Boneiru tambe. Ke p'esei djasabra aki nos tin Export the Goats. P'esei yama asina tambe pasobra sèptèmber nos a bai Hulanda. Anto esei. Ta un otro exposicion atrobe. Anto tin mas hende ku boso den e e organisashon aki? Tin un par di mas? Si, tin Nicolai. Aha, Nicolai. Nicolai. Nicolai Peterson. Mi a tende e nomber. Si, bon amigu di nos, anto awor ke biba na Norway, kon kon Norwega? Noruega. Noruega. Si, Noruega. Si, ba mas ku un aña kaba, pero e ta bin topa nos na Amsterdam pa e show di. Di The Island Goats. Si. Kua mas? Ku a bai, ku a bai. Sinku. No, no, un modo di bisa ku a bai huntu ku nos den eksposhon ta esunnan ku nos a menshoná, pero tur e otro miembronan ku tin e tatu ta Cyril, Mickey, Clara, Darion, Diandra, ami mes, Dylan anto ku Rimon de Vries. Anto ya mi mi mama ta ainda riba pending list e manera segun mi dia ku e tin vakantie bai hasi. Awor ke skucha bo kisas e ta mesora e ta tum'el. Si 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 si. Si anto ya tin hopi hende riba nan mes un pending list dus nan nan a bisa ku nan bai tatue pero Ya ta ora nan hasié nan hasié bo sa kon mi no bai rush niun hende ku tur esei pero semper mi lo apresiá di tin un miembro nobo semper den e grupo. E mester ta tue? No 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 tin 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 hende ku a down to earth ku no tin ni un tatu na su kopa bo sa kon ku a a support di kurason kon un ta un ta paso bo tin e tatu un modo di bisa e tatu a manera ègt manera un kopa bisa mi ta aki nan pa semper te dia te dia Te dia ku mi muri, pasobra un ta tonta manera a mas karu bo bai kite ku bo botega, man. Bo bai pensa bo, ok, this is for life, un modo di bisa, pero tin hende ku mi a bisa ku no tin e tatuahe, anto mi sa ku nan a for life. Anto nan a desmos, nan a demostra nan, nan, nan komo oke? Nan a mudanse pa nos na nan manera ke men no ta pasobra nan mester tin e tatu e ta e manera ku bo a support bo si bo aprecio bo love tur tur esun ei. Hopi bon y Rimon Rimon awo si mi sa e nombernan mas Rimon Darwin Dylan Dylan ta ketu e ta laga nan kombersá ku mi oí an Dylan. Sí toch nos mester bisa ken a bin e show. So mi ke hasta nan sa di mi un tiki kiko mi a pinta. Pa nan tambe splika hende nan sa ken ken nos nos tres di nos tres e show ta toch. Sí. Awel Rimon por bisa mas. Un di e pinturanan ta ta di dje, nos por pull e up. So un di nan ta di mi. Esun ku e krus asina manera kasi oro. Laga nos baka koi ta. Uno so tin ai awor. Bo a pone un pa mi ke mustra hende nan di mas No, no, no. Bo mester ta ei djasabra pa bo wak. Ake den hukinan bo a mira un par di di Ai ariba. Teaser pero esaki ta esun. Glimpse nan. Si. Pero ya, Rima mi por splika. E por splika, si. Si, esaki esaki ta sa si bo mir'é bon pero e ta supposed di ta na Gotomeer. Mi ta mira e e meer anto ku e serunan den background. Anto e loke tin meimei ta supposed di ta un Pali koriente of pali lus of so. Pero e tambe e ta un kon bisa un krus. E krus anto riba dje tin un wowo anto e wowo ta un simbol pa bisa ku e krus ta mira tur kos sèg mar. Anto mi ta kier a kapturá e kolónan oraño. Oro asina e pasobra ya na Boneiru, Boneiru ta konosé tambe pa su golden hour, anto hopi hende ta haña e sunsetnan di Boneiru ta hopi aparte, hopi bunito, anto mi ta kier a purba kapturá esei tambe den e e pintura. Den e potret aki bo no ta mira e dje great ei pasobra e kalidat di e telefon ku mi a saki kuné no ta dje bon pero ora bo ta echa sabra pa bo Sabra mir'é sin korte live ocho or, Kaya Corona setenta i bo lo kuater. keda hopi den shock di e kolónan ta gewoon bula sali. Awor e color blauw te riba, ki esei ta ta? Esei ta ta un, esei tambe lo bay tei, esei si ta un, un, si e ta un Un otro? un, si un otro pintura, esei ta un, un caricatura cu mi a pinta, anto na su garganta e tin cadena wanta. Anto awor ki bo no mir'é pero ariba ariba e tin na su kabes e ta di krak anto un flor ta mane krese sali afó anto e ta supos di ta un simbol pa splika ku nos ta wanta nos mes abou hopi bia pero tòg e un parti di nos ku ke krea semper lo tei i semper lo ke purba sali na un manera di otro anto ya mi tin un par di otro pintura tambe. Djasabra ku ta e mesun vibe ku ta algu e tin su mensahenan den dje. Anto mi tuma hopi inspirashon di e kolónan di Boneiru. Lo tin e pinturanan lo tin hopi koló. Anto, sí, precies. Anto e. Mira mi blusa aki. Sí, anto. Sí no mi. Mi te, mi te purba traha mas, pasobra na Hulanda tambe, ya, nos lo bai presenta, anto e oportunidat aki ta un oportunidat hopi special. Nos ta den Amsterdam, dus den e e e dice juist den e e e e stad grandi di Hulanda. Anto ku si nos hasié bon lo bai tin hopi hende, anto ta un oportunidat pa nos por mustra hendenan ki e bunitesanan, e ideanan di Boneiru, e kolornan. Mi bia ku den hopi aña ku Artistanan lokal a bai trese nos kos na Hulanda, na nan kapital. Sa hopi bia ku hende ta pasa, ke nos a tuma e chèns, anto nos ta e mustra hendenan di kiko e arte boneriano ta konsistí di dje. So hopi tempu a sa mi, mi ta kòrda Nochi Coffee a haña oportunidat di pinta un mural asina grandi. Si no mi no. Nochi ta legend. Nos un poco nos no ta den e mesun categoria. Nos ta nos ta young ainda. Ainda no, nos tin yega e nivel di Nochi ainda. Nos tin yega su nivel. Nos tin yega einan. Si, ma pa mi por splica tambe pasobra Awor aki boso ta bayendo, ma hopi tempu pasá tambe ta tin manera nochi un di nan a tin mas, es e meneer Dania. Bo sa ei mira pinturanan di nos artistanan, esnan mas grandi. Sigur. Ta, aha. Ta Pero tin esei ta hopi. kos ta ta de ador ku mi a wak nan pinturanan dokon nan tabata asina. Ya, nan ta tin sukses den kio nan ta hasi. Ya, ya, ya. Mi di, ya, e generashon aki no tin un hende ku hasi arte. Mi di, ban Laga hasi. nos. Sí. Sí. Ya. E ta bon. Sí, sí. Nos a keda ripití historia. Sí, Sí. nan a bai Hulanda, awor ta nos a bai Hulanda. Sí, no. Nos ta sigui inspirá. Sigui inspirá e Sí, hóbennan. e hóbennan. E otro generashon ku ta bini. Sí, sigur. Por mustra nan ku e ta posibel. Sí, sigur, sigur. Awe tardi oyentenan, esnan ku ta mira nos na televishon, nos ta kombersando ku Dylan, Rimon i Darwin ku nan tin nan eksposishon djasabra awor na Kaya Korona i ta invitá tur nos bonerianonan, esnan ku ta akinan i tur ku ta biba aki na Boneiru. Pa pasa seca nan e ta gratis, cinco or dja tardi te cu ocho or, no? Sí, correcto. Ante dia eso? No, henter un luna. Esey ta e ta henter un luna por ta seis siman mes, mester wak con nos ke hacié. Henter un luna nos por pasa ban wak. Sigur, sigur. Mi ta wak un de dianan pa mi mira. Tur di boso tur. Sí. Sigur no. Sí, nos ta e pasa ku skolnan tambe splika nan e kos. Nos ta hasi diferente kos. Esaki ta kon e kuminsamentu di e e proyekto. Proyekto, sí. Promé stap. Ta bon ku nos a kombersá awe. Asina mes. Rei ya. Masha danki pa e oportunidat. Sí, Sí, sigur. masha danki. Esun e e dosentenan ku ta mira ya nan Nan te pun marca riba nan kalender. Sí, Tal no, dia nos ta nan tur, nan a great. Aha. E e appointment o e afspraak ta e caba cu nan of ta awor boso Ta te? tin, aña pasa ta tin caba un par ke men kier sa aña aki nos por haci atrobe. Ta e mas activo tambe, hay muchanan ta corda, nan ta pensa tambe, ah ok, nan ta haci pregunta tocante pinturanan cu e docente, pero cubo tambe. E mas interactivo cu djis laga nan sinta den klas anto mustra nan un par di potret anto ya dit is Anto di tur skol no? Skol basico Te mucha purba nan Rincon? Te purba bawa ke tur hende cu ke bin nos por bin eynan papia cu nan si splica nan ya bai seca nan nos un por hiba exposicion seca nan helaas. No pero toch por inspira nan. Si nan nan por bin e exposicion si. Awel, lo tin cu plania cu e scolnan. Sí, Ta sí. un bus mester trece nan. Asina me, bus, enton nan bin pa un les, dos les, wak e nan. Pasobra tur dia e lo keda cinco or pa ocho or, pasobra. No, esey ta e habrimento so. E habrimento so. Esey ta pa Pasobra e ora e si oficial. scol ta semper ta parti mainta. Sí, no, nan habrimento tambe. Dies ora algun scol. Sí, habri, cuanto ora? Dies ora habri? Segun mitar di diesun. Mitar di diesun a habri oficialmente, pero mi por Sí, sí, ta organisa e nos cos. por bin mas trempan. Sí, sí, ta pa cos oficial importante asina, nos ta habri lugar ocho or mes. So tin bel tin scol cu ke cuminsa ke bin tempran. Sí, sí, A sí. bisa Tur be kos ta ocho pos- or. Ta posibel. E Aki posibel, no banda problema. solushon so tin. Wel, lo mi animá i tambe promové na e skolnan, bisa nan di e eksposishon aki. Anto bo mes lo bai mira kuantu mucha lo bin mira. Super, masha danki. Boso tin un, por ehèmpel, ta kon nos ta yama e kos ei, un buki pa bo, e guestboek. Pone un guestboek, bo ta sa un be Mi pa nan skol a skibi den dje. bin. Sí, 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 sí. Así e mas. No, e leuk. Ja, ja. Sí, sí. Di aki tambe, guestboek ta ei. Sí, awel bo. Bin skibi den dje. Mi ta bin. Pinta bin si bo sa kier. Mi ta wak Pinta den dje tambe por. Mi puro pinta usa sa. E bon, e sa salú pa pinta, kita bo mente, Pa manera stress. meditamentu un style, Sí, sa. sí. Ki animashon boso tin pa nos hóbennan? Nos tin un par di minuut ainda ku nos por bin. Mi tin, mi, mi a manda un video basta, basta ku a duna un bon mensahe pa esaki ta nos firm'é na Hulanda, anto Dylan ta splika ku gewoon bo tin sigui kere den bo mes, anto du gewoon sigui. Bo tine? Pero mane? Sí. Sí, awel, laga nos wak e promé ku nos sera. Laga nos skuch'é, bo? Sí. Too far for people to visit. When we're in Den Haag, then we can hit people up for real. So, yeah. I'm with the gang when we mixing the drinks. We outside, we outside, we outside, yeah, we outside. Gewoon traha anto locual bo a kere den dje. Si bo sa cu e tempo cu bo a hincando den algo no ta bay gasta anto bo a mira bo mes birando miyon anto bo tin gana di keda bira miyon anto ya ta con bo ke hinca bo mes den bo arte. Esei ta e manera, bo mester wòrdu kiko otro hende pensa, bo mes mester sigui move, anto ya, diripiente nan ta kuminsá wak. Kon kere den un mes sigui traha. It's all me. We made it. We made it. Look at this, man. It's beautiful, man. You gotta travel more. Put that on the list. We're traveling more. Einan tabata na Zeeland. Sí, Nan a pidi enton boso bin. nos tin un un video mas largo tambe cu a biniendo e luna aki of siguiente luna cu ta mustra mas tocante di esey. Ta dun idea tambe di kico nos ta pasa door di dje den september tambe. E con sigui e cos pa hende nan wak cu ta un cos activo. E ta bon, e ta Sí, bon. nos ta, Activo. sí. Nos ta No sigui stop, bai. no No, stop. nos no ta stop, no. No ta stop. Trae otro sigui bai, Keda machine. inspira, Sí. Ora bo inspira. tin un cos nobo, Laga nos sa. Sigur. Tuma e tres trobe. Bon, masha danki. E manera nos a mira tambe riba e video ta tin caminda boso ta set up pa e exposicion. Mas hende ta ayuda boso tambe. Si, kende ta tin menernan di e museum cu a trae nan cu nan ta yuda. Ya, e ta ta Waternotes Museum. Ta keda na Zeeland, anto mi a bai nan pa tres luna, nan invita mi, nan paga tur kos, ticket, luga pa keda, nan paga mi tambe kada luna pa mi ta einan i nan paga mi pa mustra mi arte. Ke mi ta manera na Boneiru bo no ta ni pensa di kone, aki nan hende ke pinta kos sin paga bo, kiko ko, ta e banda nan ta paga mi pa mustra e arte i e ta pa bende tambe. Ke men tur esun ei ku a habri mi mente, haña sponsoring di impresionante, pasobra aki banda bo mi ta manera frustrá. Despues mi a mira ku e banda si tin hende ku ke yuda, anto nan mira, ah ok, esaki ta algu, nan a duna funds pa material en zo, ke 1500 pa material, anto ya, fui una, mi nunka montaña ku e, ke men, oke mi por a verdiep mi mes tambe den e arte. Tende so nan ta tende ku ta di Boneiru. Si. Bonairean goats. Ja, Bonaire Goats, the Island Goats. Asina. Sí, ya nos ora a yega, pero nos ta kombersá, siña dos artista nobo huntu ku Dylan i mi ta spera ku pronto trobe nos lo kombersá kon tur kos a sigui i un un mehoransa tambe den loke ku boso ta hasi, promoshon aki aya. Despues nos ta tende boso bai Merka tambe, si? Kon nos ta finalisá nos programa? Ya, mi ke djis bisa, na e manera Dylan a bisa den video, gewoon sigui krea, kere den bo mes, take care di bo mes, danki na esnan ku a hasi e oportunidat na Hulanda posibel. Anto si tin hende ku lo ke yuda, nos ta abrí pa yudansa tambe. Nos ta buskando hende ku lo por yuda nos, steun nos ora nos ta e bandanan. Dus si tin hende ku lo ta interesá pa hasi esei, ku ta parti di nos organisashon i yuda nos hasi algu ku lo bai yuda Boneiru tambe. Sí, algu kultural. Algu kultural, sí. Si tin website of un email, number di telefon. Di? Di di un di boso. Ah, ok. Of di Dylan mes, of tin riba riba e poster tin algo. No, riba e poster tin nos number. Pero ya, pon ami riba Instagram bo pon nos tur. Si, no? Anto Facebook, Facebook ta Whatside of Dylan Ranu. Anto Instagram ta of Still Dilly. Of Whatside Archive. Despues Darwin tin The Island Goats. Anto kinan nos tin Reflex. Kinan nos tur tin Instagram, Facebook, number di telefon. Si si ke connect bin djasabra nos ta ei. Meyo asina bin. Djasabra lo ta hopi bon. Nos por papia cara a cara. Contact si. Great great. E oyentenan asina nos Kombersashon a bai awe tardi riba un djamas kombersando ku Emma i awe nos a kombersá ku Dylan Ranu huntu ku Rimon i tambe Darwin Luna. Rimon De Vries. De Vries. So mi kier a bisa de boer de. E ta fama, e ta fama. Si, si. Den Boneiru konosé. I masha danki, danki. Anto te otro siman ku Dios ke.